Поводдяыс йирмӧг босьтӧ. Озыр му видзӧ ас пытшкас вӧвлытӧм да чуймӧдана вын. Оз быдӧн вермы кутны киас татшӧм вынсӧ. Ыджыд вынъясысь колӧ повны. Вӧр-ваыдлӧн ыджыд вын некор оз вунӧд йӧзӧн вӧчӧм лёкторсӧ. Войвывлысь вынсӧ морт оз вермы кутны. Вӧр-вакӧд артмӧм да лӧсялӧм — тайӧ и эм войвывса ловлӧн мича да кыпыд шылад. Кылан, эзысь воин чужис сьылан. Сійӧ Йӧлӧгаыс пестіс, тавром войдіс кывъяс. Сьылан, сьылан, висьталӧ, кыдз олам-вылам. Муса васӧ асыв водзті шевкнитӧма мича сывйӧн. Кӧні эзысь шонді ветлӧ ӧні, сійӧ сьылансӧ эз кывлы, сылӧн вӧтын колис мойдыс. Шудӧн, шудӧн тырис ӧтнас кӧдзыд тӧлысь, сӧмын дзирдыштіс да сыліс эзысь кодзув синва войтіс. Войвыв сетӧ енбиалун уджавны, ышӧдӧ ыджыд вермӧмъяс вылӧ. Коми — миян мыла шылад, олӧм гаж. Сэки, кор шылад чужӧ сьӧлӧмын, артмӧ сьылан. А кӧні сьылан, сэні ыджыд гаж. Со тадзи 30 во сайын чужис да сӧвмис Кулӧмдін сиктын медся мича, енбиа да яръюгыд праздник — Василей! Василей! Бур рыт, дона ёртъяс да гӧсьтъяс! Бара на со пуксис мича да кӧдзыд тӧв, а сыкӧд ӧтвылысь воис ставлы виччысяна республикаса фестиваль «Василей», кӧні юргӧны ӧнія коми сьыланкывъяс. Быд во «Василей» гаж чукӧртӧ ас гӧгӧрыс коми сьыланкыв радейтысьясӧс, шыла тэчысьясӧс, кывбур гижысьясӧс да енбиа сьылысьясӧс. Тайӧ Коми Республикаын шыладлы сиӧм зэв тӧдчана гаж. Таво «Василей» гажыс торйӧн нин тӧдчана. 30-ӧдысь нин тайӧ яръюгыд да ыджыд гажыс чукӧртӧ енбиа йӧзӧс, фестивальӧн нимкодясьысь, пыдди пуктана гӧсьтъясӧс да коми сьыланкыв радейтысьясӧс. Чолӧмалана кывъясӧн сцена вылӧ корам Коми Республикаса Юралысь Уйба Владимир Викторовичӧс. Бур рыт, пыдди пуктана войтыр. Добрый вечер, уважаемые участники и гости юбилейного 30-го республиканского фестиваля современной коми песни «Василей». С давних времён «Василей» вечер отмечался весёлыми гуляниями, песнями и танцами. Наш праздник — это знакомство с новыми песнями, авторами и исполнителями. «Василей» приобрёл силу всенародного праздника, любви к отчему краю и народной песне. Фестиваль открывает новые имена, является площадкой для народных талантов. Песни, звучащие на «Василее», уходят в народ. Их поют в семьях, на праздниках. А это и есть самое ценное. Песни становятся народными. Усть-Кулом по праву гордится тем, что является родиной фестиваля и много лет принимает его на своей гостеприимной земле. Поэтому «Василей» имеет особый, уникальный колорит. Благодарю хозяев за радушный приём и неповторимую атмосферу этого праздника. Юбилейный фестиваль, нельзя не вспомнить его основателей. Василия Яковлевича Гущина, Василия Григорьевича Ладыгина и Василия Николаевича Чувьюрова. Они дали жизнь фестивалю, который стал брендом Усть-Куломского района, знаковым событием в культурной жизни всей нашей республики. Василия Григорьевича Ладыгина и Василия Николаевича Чувьюрова с нами нет. Но добрая память о них, об их творчестве остаётся в наших сердцах. Благодаря их песням и этому прекрасному празднику. Сегодня в зале Василий Яковлевич Гущин. Уважаемый Василий Яковлевич, спасибо вам за талант, за песни, за мудрость и оптимизм. Спасибо за «Василей». Долгих творческих лет, неиссякаемых сил, счастья и здоровья. Василий Яковлевич, поднимайтесь к нам на сцену. Поднимайтесь, поднимайтесь. Василий Яковлевич, корам сцена вылӧ, тіянӧс виччысьӧны. Я сегодня, наверное, выдам секрет. Давал интервью работникам телевидения «Комигор». Да, спасибо. Меня спрашивают, как всё-таки родился, для чего праздник. Об этом я почти никому не говорил, но праздник родился для того, чтобы вот эти вот авторы, которые здесь сидят на первых рядах, почувствовали заботу, чтобы ихние песни и имена не уходили в вечность. А сейчас у нас и сборники, сейчас у нас кинофильмы. Песен вон сколько насчитали, я не знаю, насколько. Вот. Я попросил, вот артисты стоят, а авторы, встаньте, пожалуйста. Если вам не трудно, встаньте, посмотрите на зал, посмотрите на зал. Это наш зал, зритель, это наш мотор нашего праздника, двигатель нашего праздника. Спасибо большое. Аттьӧ, Василий Яковлевич. Дорогие друзья, дона ёртъяс, поздравляю всех с Новым годом, с Рождеством Христовым и с нашим, единственный, кто отмечает, Старым Новым годом. С юбилеем, праздник Василей! Всем замечательного настроения, ярких впечатлений и, конечно же, всем счастья, здоровья и самого лучшего, на что все мы рассчитываем. Ну, а участникам ярких и удачных выступлений. С праздником! Распоряжением главы Республики Коми, Владимир Викторович, не уходите, пожалуйста. Распоряжением главы Республики Коми за вклад в сохранение традиционной народной культуры и в связи с празднованием 30-летия республиканского фестиваля современной коми песни «Василей» дипломом главы Республики Коми награждён народный коллектив самодеятельного художественного творчества Республики Коми, хор имени Вениамина Чисталёва «Эжваса дзоридзьяс». Для получения диплома приглашается балетмейстер и участник коллектива Надежда Николаевна Груздева. Надежда Николаевна Груздева. Есть в зале Надежда Николаевна Груздева? Вот она, вот она идёт. Встречаем бурными аплодисментами! Благодарность главы Республики Коми объявлена Апостолиди Кристине Юрьевне, директору муниципального бюджетного учреждения культуры «Усть-Куломский районный дом культуры». Благодарим вас, Владимир Викторович. А ӧні видзаалам фестивальса жюри. Жюриӧн веськӧдлысь Михаил Львович Герцман, Коми Республикаса композиторъяслӧн котырӧн веськӧдлысь, Россия Федерацияса да Коми Республикаса искусствоын нимӧдана уджалысь, Россия Федерацияса да Коми Республикаса канму премияяса лауреат. Габова Жанна Рахимжановна, пианист, композитор, войтыркостса да ставроссияса конкурсъяса лауреат, войтыркостса конкурсъяса да фестивальяса жюриӧ, Россияса композиторъяслӧн котырӧ, Россияса шылад котырӧ, Москваса областнӧй хор котырӧ, «Землячество» Коми регионса ӧтйӧза организациялӧн «Землячествоӧ» пырысь, йӧзкотырын водзмӧстчысь, Москва кар. Михаил Николаевич Бурдин, народный артист Республики Коми, заслуженный работник культуры Российской Федерации. Даём им слово. Дона ёртъяс. Дорогие друзья, добрый вечер. Спасибо вам большое за высокую оценку моего творчества, за то, что пригласили меня сегодня в составе членов жюри. И главное, пригласили на самый ответственный 30-й юбилейный фестиваль. Огромное вам спасибо. Ыджыд аттьӧ. Для меня «Василей» стал большим праздником, где я получаю огромное удовольствие, слушая песни на родном языке, своего супруга на коми языке. Сегодня в зале присутствует родной старший брат Афанасий Габов, моего супруга. Мне очень хочется низкий поклон ему выразить и сказать большое спасибо. Почему? Потому что для меня вы стали моей родной семьей. У нас говорят так: если ты выходишь замуж, то ты в юрисдикции своего мужа. Я в юрисдикции вашей, Республика Коми. А сейчас разрешите мне, пожалуйста, от лица землячества Коми в Москве, от председателя правления Великороды Людмилы Юрьевны зачитать, ну, буквально одно предложение, приветственное слово. От всего коллектива регионального общественной организации «Землячество Коми» в Москве выражаем глубокое уважение всему составу, всем организаторам, конкурсантам, членам жюри, гостям и, конечно же, слушателям, телеслушателям и интернет-слушателям. Дай Бог, и пусть каждый год Василей празднует долголетие Василею, долгих лет на долгие века. Приветственное слово. Можно мне его вручить Кристине Апостолиди? Кристина Юрьевна, просим на сцену. Спасибо, Михаил Николаевич, вам. Видза оланныд, дона кулӧмдінсаяс. Менам весиг пидзӧсъяс дзорӧны, кор ме сэтӧні, татчӧ корисны. Сӧмын неважӧн на ме локті Питерысь, и сразу менӧ домалісны, и татчӧ вайисны. Но ме сы вӧсна, меным зэв нимкодь, сы вӧсна мый ме тіянкӧд ставныдкӧд аддзысьлі, и кӧсъя висьтавны сӧмын кык кыв сы кузя. Меным зэв ёна тавун кажитчӧ сы вӧсна, мый сійӧ отборочнӧй тур серти, конечно, тавун петкӧдчисны зэв бура конкурсантъяс. Ме кӧсъя ещӧ висьтавны сійӧ, мый я хочу ещё сказать на русском языке уже здесь. Очень мало звучат. Я знаю традиции Усть-Куломского района. Я знаю традиции, на которых играли братья Качановы из Нижней Вотчи. И я знаю, это Василий, простите, Шомусов Василий Алексеевич, который был один из первых исполнителей на сиготке. И вот сегодня я бы хотел бы обратиться и к вам, дорогие друзья, чтобы вы как-то вот проникались вот в национальную, традиционную культуру, инструментальную культуру, и чтобы вы вниклись вот в это. И самое главное, конечно, я опять обращаюсь к Министерству культуры, поскольку сегодня Министерство культуры Мария Алексеевна представляет очень активный помощник нашей традиционной музыкальной, национальной музыкальной культуры, открыть при университете, в конце концов, институт такой, институт не просто вот, который бы делал бы прикладное искусство, но и изготавливали традиционные музыкальные инструменты. И также люди бы получали бы грамоту, не отходя от кассы. Тогда мы сохраним и кадров, тогда у нас будет больше композиторов, конкуренция будет достаточно здоровой. Спасибо вам, дорогие друзья, за сегодняшнее удовольствие, за сегодняшнюю с вами встречу. И сегодня я понял, что усть-куломский зритель самый продвинутый зритель традиционной культуры. Спасибо вам большое. Друзья мои, я хочу сказать, что я был здесь на первом самом, я открывал, можно сказать, от имени Союза композиторов вот этот самый конкурс. Это было 30 лет назад. Аттьӧ. Ну, Василий Яковлевич помнит, наверное, хорошо. А я был молодой, вот такой высокий, красивый, не как сейчас. Ну, годы, годы, это было трудно. Но в любом случае, мне вот как тогда молодому композитору было очень интересно услышать что-то новое. Меня, по крайней мере, вот эти двое человек совершенно поразили. Василий, ну, я его Вася называл, Вася Чувьюров и Гущин которого вы все знаете и так очень хорошо. Кроме того, там были замечательные композиторы, Новосёлов, я хорошо помню, был, ну, в общем, всех помню, те, которые были на первых. Я здесь был, ну, раз, наверное, ну, 18-то точно был. Я думаю, 20 я приезжал. В последнее время ещё так тормознул. Ну, видите, я уже, ну, усохся, так тяжелее было. Вот. Но, во всяком случае, я всегда счастлив побывать на земле Коми, потому что это удивительная творческая семья. Как говорил уроженец, мне всё время хвастался, Безносиков, бывший министр культуры, сейчас его нет здесь, он говорил: «У нас самый лучший, самый великий район». Я говорю: «А почему?» Он говорит: «Смотри, ни один район здесь никогда не бунтовал против царя, а у нас было Усть-Куломское восстание». Это, значит, мне это сообщало, понимаете, такое уважение. Я с таким трепетом ходил по Усть-Кулому, думаю, так ещё восстанет кто-нибудь против меня. Вот, немножко побаивался. Но сейчас вижу, что замечательные парни, мича нывъяс такие, ну, чё там говорить. Очень, ну и я тоже хочу присоединиться к Михаилу Николаевичу. Пускай живёт «Василей», пускай будут появляться новые песни, новые неожиданные песни. Потому что то, как писал, ну, например, Вася Чувьюров, да простят меня другие композиторы, вот когда я услышал его песню, я понял, что я вот за всю жизнь я таких не слышал, вот такой музыки. Она ни на что не похожа. Это именно вот, ну, стыжусь сказать, наша, но я здесь живу уже, слушайте, 52 года. Можете себе представить, сколько мне лет? Где-то под 800, я вам скажу. Вот. И я уверен, что это действительно необыкновенная музыка, но и у других композиторов есть всегда какая-то своеобразненка, не просто похожа на русские песни. Это другое. Вы другие. Вот за это спасибо вам. Спасибо, Михаил Львович, Михаил Николаевич, Жанна Рахимжановна, благодарим вас. Спасибо большое. Просим вас пройти на свои места. Благодарим. А ми водзӧ тӧдмӧдам тіянӧс нималана жюрикӧд. Лидия Петровна Логинова, Коми Республикаса нимйӧза артистка, Россия Федерацияса культураын нимӧдана уджалысь. Нина Александровна Обрезкова, Россияса гижысь котырӧ пырысь, культура юкӧнын Коми Республикаса веськӧдлан котырӧн премия лауреат. Людмила Васильевна Баева, хормейстер, Коми Республикаса самодеятельнӧй художество творчествоын нимйӧза котыр, Коми Республикаса челядьлӧн образцовӧй котыр, самодеятельнӧй нимйӧза студия, нимъяс сетӧм эскӧдӧм серти республиканскӧй экспертнӧй комиссияӧ пырысь, Москва кар. Секретарь, хормейстер, йӧзкост творчество сӧвмӧдан да квалификация кыпӧдан шӧринса нуӧдысь-методист Ирина Валерьевна Любименко. «Зарни ёль», йӧзкост шылада ансамбль, художество веськӧдлысь, Коми Республикаса нимйӧза артист Сергей Викторович Гусев. Талун, кыдзи и Сергей Викторович, экран вылын да трансляцияын вермас лоны быдӧн тіян пиысь, пыдди пуктана видзӧдысьяс. Та вӧсна кутам лача тіян нюмъяс вылӧ. Но мый, Ангелина, гашкӧ, ставыс дась? Дась. Но сідзкӧ, ӧтвылысь лыддям. Но, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ми заводитам! Ева Васильевна Сенькина чужӧма да быдмӧма Кулӧмдін район Деревяннӧй сиктын, музыкальнӧй семьяын. Батьыс — нималана Коми Республикаын асшӧр композитор, «Василейлӧн» подув пуктысь Василий Николаевич Чувьюров. «Василей» вылын кыдз автор петкӧдчӧ медводдзаысь, кӧть и уджалӧ культураын 27-ӧд во. Таӧдз челядьлы гижӧм сьыланкыв юргылӧма нин «Василёк» конкурсын. Кыдз шуӧ ачыс Ева Васильевна, муза ме дорӧ эз лок, а воис ритм, код вылӧ водіс шылад. А сэсся дырӧн сюрисны и колана кывъяс. А ӧні кывзам да донъялам Ева Васильевналысь выль петассӧ. Тані миян чужанін. А тэ тӧдан, талун миян сьылан чужас юргӧ кылан, парма весьтӧ дзольгас лэбас дзикын. А тэ тӧдан, мен зэв долы чужан муын кытӧ лои, тадзи вӧлі. Тадзи лоас водзӧ мед пыр. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Аслам сиктын шаня олам, муса мортлы ёна колам, таысь нимкодь, таысь шудыс и эм. Медся мича бӧрва воркын, сӧстӧм юяс, ёльяс ордын, тадзи вӧлі. Тадзи лоас водзӧ мед нем. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми коми. Тані, тані, тані миян Кулӧмдін, тані, тані муса чужанін, тані, тані, тані олам-вылам ми, шуам асьнымӧс ми. Василий Яковлевич Гущин, Якколь Вась, чужӧма 1952-ӧд воын Луза район Слудка сиктын. Асшӧр композитор, «Василей» гаж подув пуктысьясысь ӧти. Кыдз шуӧ ачыс Василий Яковлевич, ме шуда морт, сы вӧсна мый пыра водзмӧстчысьяс лыдӧ, кодъяс аслас уджӧн пуктӧны зэв ыджыд пай коми культура озырлунӧ да водзӧ вылӧ сӧвмӧдӧмӧ. Радейтӧ кулӧмдінса видзӧдысьясӧс, кодъяс босьтісны ас вылас кывкутӧг да 30 во чӧж бӧрйӧны кажитчана сьыланкыв, сідз шусяна приз зрительских симпатий. Мотор праздника! Ставнытӧ праздникӧн, «Василейлӧн» юбилейӧн! Тіянлы юргас «Коми войвылӧй менам» сьыланкыв. Туй вылӧ менам тэнад меч лун оз выр. Кӧдзыд суӧлі зэрӧм, шудӧн сьӧлӧмӧ тыр. Уралыссянь рочӧдз парма сулалӧ тшем. Ньӧмда пелысьын водзын сэтшӧм мусаӧсь мен. Кыдз нӧ тэнӧ ог радейт, тэ ӧд менам ай му. Тані чужлӧма батьӧй, мамлӧн тан чужан му. Ачым татчӧ жӧ пыдӧ лэдзи сирӧ да вуж. Менам олӧм татӧн, ме мӧд муӧ ог вуж. Бара тэ йылысь сьыла, восьса сьӧлӧмӧн ме. Мед мый радейта кылан Коми войвылӧ тэ. Мича вадорса видзӧ, дзордзав муса му. Тэнӧ сьӧлӧмӧн видза, менам тэысь бурлун. Мича вадорса видзӧ, дзордзав муса му. Тэнӧ сьӧлӧмӧн видза, менам тэысь бурлун. Татьяна Борисовна Паюсова чужӧма да быдмӧма юркарын. Сьыланкывъяс гижны заводитлӧма 80-ӧд воясын. Сьыланкывъясыс Татьяналӧн быдсяма пӧлӧс: муслун йылысь, чужан му йылысь да сідз водзӧ. Автор унаысь нин пырӧдчывліс ордйысьӧмӧ да босьтліс призӧвӧй местаяс. Кыдз шуӧ Татьяна, ме кӧть и карса олысь, но чайта, мый коми йӧз — пармалӧн челядь. Ми ставӧн пармаса олысьяс. Кӧсйӧ, медым мушар вывса став йӧз видзис вӧр-васӧ. Вӧзъям кывзыны «Ой тэ, ёльӧй» сьыланкыв. Ой тэ, ёльӧй, югыд юль, гажа ялаяк, гӧгӧр уна пӧлӧс тшак, вотӧс да вӧртак. Вылын, вылын енэжын варыш лэбалӧ, турун пиын ва дорын дзоридз лэзалӧ. Ой да олӧ рама, повтӧм-дуртӧм парма, гора дозмӧра койтӧмӧй, кося вӧр пӧ ордӧмӧй. Ой да кӧкӧнь-кӧнкӧ, нора век кӧкӧ, мича пӧлысь моль. Ковлім сьӧмысь дзирдалӧ садьмысь югӧрын, лэбыч гӧлӧс гыялӧ садьмысь вӧр-ваын. Ой да олӧ рама, помтӧм-дуртӧм парма, гора доз-мӧр койтӧмӧй, гуся вӧр пӧ ордымӧй. Ой да кӧкӧнь-кӧн кӧ, нора век кӧ, шочиника войулӧ, сюсьлӧн воксӧм шыалӧ. Ой, тэ, юль, сыстым юль, визув ваӧдӧд, вильыш шешка-мешкаӧн ворсӧ жакӧд. Вайӧн дзоля миянсӧ ошъяс мыськӧны, кин пиян кӧдзыд ва горшӧ ыскӧны. Ой да олӧ рама, помтӧм-дуртӧм парма, гора доз-мӧр койтӧмӧй, гуся вӧр пӧ ордымӧй. Ой да кӧкӧнь-кӧн кӧ, нора век кӧ, шочиника войулӧ, сюсьлӧн воксӧм шыалӧ. Светлана Симпелева чужӧма Кӧрткерӧс район Большелуг сиктын. Кывбуръяс Светлана босьтчылӧма гижны школасянь, ыджыд классъясын велӧдчигӧн, сӧмын роч кыв вылын, радейтчӧм, муслун да вӧр-ва йылысь. Авторлӧн кывъяс серти, талунъя сьыланкыв чужӧма, кор сійӧ локтӧма шойччӧг дырйи гортас. Вӧлі кос му тӧлысь, сылӧ лым, гӧгӧр ловзьӧ тӧвся узьӧм бӧрын садьмӧ му. Сьӧлӧм сьылӧ, радлӧ лов, кыдз тан он гиж. Дыр думайтӧг, Светлана сетӧма сьыланкывлы ним «Тувсовъя кӧр», кодӧс ӧні ми тіянлы вӧзъям кывзыны да донъявны. Вочаалӧй! Матыстча няшъяник тулыс, му шӧрыс вӧчӧма кытш. Олӧмсӧ ловзьӧдӧ выльысь сьӧлӧм радлунӧн сотш. Олӧмсӧ ловзьӧдӧ выльысь сьӧлӧм радлунӧн сотш. Сьӧлӧм радлунӧн сотш. Шондіыс мыччасьны кутіс, уличьяс нюмбанӧн тыр. Лэбачлӧн дзользьӧмыс кыліс, виччысим тайӧс ми дыр. Лэбачлӧн дзользьӧмыс кыліс, виччысим тайӧс ми дыр. Тӧвъясыд войвылад кузьӧсь, чукӧрмӧ кӧдзыдсьыс мый. кеч, чуксалан садьмыны вӧтысь, ловзьӧны быдся том пӧч. Чуксалан садьмыны вӧтысь, ловзьӧны быдся том пӧч. Ловзьӧны быдся том пӧч. Сынӧдыс быдӧнӧс вештӧ, ӧвтыштӧ радейтчӧм кӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧ став муслунсӧ бӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧ став муслунсӧ бӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧ став муслунсӧ бӧр. Нина Тарабукина чужӧма Усть-Лопчим сиктын. Сьыланкывъяс гижны водзмӧстчӧма сёрӧн нин, 45 арӧсын. А ыззьӧдіс та вылӧ Надежда Ивановна Михеева. Нина Ивановна гижӧ и рочӧн, и комиӧн. Медводдза сьыланкывйыс, коді юргис «Василей» гаж вылын, шусис «Казьтылӧм». А талун Нина Ивановна вӧзйӧ «Лача» нима сьыланкыв. Кывзам бура да донъялам. Сукмисны кымӧръяс саймовтчы шоныды. Вӧрасьыс ловзис, вӧр-ваыс повзис. Лунӧ-вой кевми, лунӧ-вой бӧрді. Кымӧръяс сылісны, шондіыс ловзис. О, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад киысь ме босьта муслун эскӧм лача. Аттьӧ сыысь, аттьӧ. Кулан ва пыдди, ловъя ва юӧ. Сьӧлӧмыс радлӧ, пуӧмӧн пуӧ. Му вылын югыд вӧр-ваыс сьылӧ. Шонділысь воськовъяс бара нин кылӧ. О, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад киысь ме босьта муслун эскӧм лача. Аттьӧ сыысь, аттьӧ. Ичӧтик мортлы дзик нинӧмысь повны. Лов шысӧ зэлӧдтӧг позьӧ нин овны. Му вылын югыд вӧр-ваыс сьылӧ. Шонділысь воськовъяс бара нин кылӧ. О, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад киысь ме босьта муслун эскӧм лача. Аттьӧ сыысь, аттьӧ. О, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад киысь ме босьта муслун эскӧм лача. Аттьӧ сыысь, аттьӧ. «Василей» гаж дырся мича шыладъясыс чужисны вылыс Юргис Эжваса сиктъяс йӧзлӧн олӧм-вылӧмысь, кӧні эм аслас оласног да ӧбича, долыдлун, уна чуймӧдана да шемӧсмӧдана тор. Аймуыс ыззьӧдӧ гижны мыла сьыланкывъяс, а сьыланкывйыс ышӧдӧ овны. Збыльысь, Василей гаж дырся сьыланкывъясыс выльвося мойд кодьӧсь, наын помтӧм гаж, уна бур козин да кыпыдлун. 30 во на тайӧ сцена вылас зэв уна выль во дырся персонаж да асыввывса муясысь символъяс дурисны да кимӧститчисны. Вайӧ сідзкӧ видзӧдлам на вылӧ. Лок, сцена вылӧ гажӧдчыны кайлам. Лок, лок. Шыр! Шань. Ме эш. Кӧш. Ангел. А, сыр! Козьнав! Давай! Козьнала тӧд кӧш. А ме чай вайи. Чай? Кутшӧм чай? Кӧш. Сыр! Вайӧ ставным чай юамӧй. Огӧй, огӧй! Сыр сёям! Сыр! Сыр сёям, огӧ ставным сёям! А ті мый сераланныд? Кӧш! Тырмас лыйсьыныс, чай, мися, юамӧй. А ну! Выль воӧн ставнытӧ! Мый нӧ тані керсьӧ? Козинъяс вайим, козин. Козин. Сыр. Сыр, сійӧ козин али мый? Кролик! О! Вот тайӧ козин! О! Эм нӧшта ӧти бур традиция Василей гаж дырйи — выльвося символ пыдди пуктӧм. Лыддьысьӧ, мый кролик 2023-ӧд воын туналӧ лача, мувын да дзоридзалӧн. Ми сиам Коми Республикалы да сэні став олысьлы дзоридзалӧм. А ми мунам водзӧ! Михаил Иванович Оверин чужӧма 1954-ӧд воын Сыктывдін район Выльгорт сиктын, кӧні оліс нэмбыдыс. Тан жӧ и босьтіс тӧдӧмлунъяс музыкальнӧй школаын. Сэсся Сыктывкарса музыкальнӧй училищеын Яков Сергеевич Перепелица дорын велӧдчис ворсны баянӧн. Бӧрти Михаил помаліс Перымса культура институт. Медводдза «Василей» ордйысьӧм бӧрын заводитіс гижны ассьыс шылад да мӧдӧд вонас жӧ и петкӧдліс, кӧн лоис вермысьӧн. Пӧшти быд во Михаил Ивановичлӧн вӧлі призӧвӧй места. «Мамӧлы» сьыланкывйысь ас кадӧ вичмис ӧтпыр гран-при да приз зрительских симпатий. А талун ми дасьӧсь петкӧдлыны авторлысь выль сьыланкыв. Сёйӧй шаньга, юӧй сур, лоас тіян олӧм бур. Медся бур сьӧлӧмыд кыпыдлы. Коми шаньга, коми сур, пызан вылад медся бур, нимкодясь лолы. Зарни шаньга, зарни сур да скинад висьыд юр. А сьӧлӧмыдлы долы. Евдокия Александровна Рочева чужӧма Кӧрткерӧс районса Джиян сиктын. Быдвося «Йӧлӧга» фестиваль вылын, коді мунӧ Ухта карын, Евдокия Александровна ӧтчыдысь матыстчӧма сьылысьяслӧн веськӧдлысь дорӧ да висьталӧма, мый коми сьыланкывсӧ, кодӧс дзик ӧні сьылӧма зонка, гижӧма сылӧн воча вокыс. Нӧшта стӧчмӧдӧма, мый ачыс гижӧ коми сьыланкывъяс да кӧсйӧ аддзыны бур сьылысьясӧс. Ӧтув наяслӧн чужӧны аслыспӧлӧс мича лывкйӧдлана, шмонитана, йӧзлы сьӧлӧмӧ йиджана сьыланкывъяс. Миян республикаын Евдокия Александровналӧн сьыланкывъясыс юргӧны быд пельӧсын. Вочаалӧй авторлысь выль «Эк-ёк-макарёк» сьыланкыв. Аранжировкаыс Сергей Анисимовлӧн. Но бур, бур, бур. Тэнад мусуккӧд меным ставыс гӧгӧрвоана. Гӧгӧрвоана, мый абу ме. Кывзы. Со татшӧм делӧ менам эм. Но. Ме кывбур гижи Василей кежлӧ. Да? Сьыланкыв вылӧ. Но. Да. Чайта, лоӧ вермысьӧн. А вот коді меным шыладсӧ тэчас, ӧнӧдз на ог тӧд. Гашкӧ, Игорь Пильчин. Сейчас гадайтышта. А гашкӧ, Сергей Гусев. Гусев. А колӧкӧ, Пётр Шучалин. Вай видлам. Кывзы, некор на татшӧмторсӧ эг аддзылы, зэв ыджыд дивӧ. Став туйыс веськыда мунӧ Василей вылӧ. Бӧрйы, кодӧс кӧсъян. Сідзи и эм Василей вылӧ, да? Ну, дерт жӧ, тадзи, ну, стрелочка. Ладнӧ, кутам тӧдны. Ну. А тэ тӧдан, мый 1995-ӧд восянь 1999-ӧд воӧдз Василей пуктывліс Игорь Григорьевич Скляр. Вот. А вот мӧд вояссӧ пуктыліс коді? Василий Яковлевич Гущин. Тӧдӧ, а? Вот, Василий Яковлевич Гущин. А вот окота тӧдны, коді режиссёралас 50-ӧд фестивальсӧ Василейсӧ, вай видлам. Ме уже гадайта нин. Так, мыйкӧ ме ог гӧгӧрво, кутшӧмкӧ Спульберг. Спульберг? Спилберг эм, Спульберг абу. Абу, абу, сейчас, энлы. Кутшӧмкӧ казахскӧй ов. Но. Гашкӧ, Бекмамбетов. Бекмамбетов? Да. Но. Вот ведь, тайӧ сідз жӧ сисьнас гижӧма тан. Так, ачым чуйма то. Но ме нинӧм эськӧ ог аддзы да. Но ладнӧ, Бекмамбетов, кыдзи сійӧ татчӧ веськалас? Кыдзи? Тайӧ мед Кулӧмдінса юралысьяс юрнысӧ и жуглӧны. Кулӧмдінса юралысьяс юрсӧ жуглӧны. Но. А вай видлам, коді сэки 50-ӧд Василей дырйи лоӧ Кулӧмдінса юралысьнас. Но-ко, вай видлам. Тырмас талун. Кыдзи тырмас? Тырмас. Но вай видлам, некодлы ог висьталӧй. Ангелина. Ог-ог-ог, Володя, ог. Кытчӧ пышйи? Максим Александрович Уляшов чужӧма Кулӧмдін район Деревяннӧй сиктын. Гитара вылын ворсны велалӧма 15 арӧссянь, сійӧ жӧ кадас гижлӧма ассьыс медводдза сьыланкыв. Водзын ёнджыкасӧ сьылӧма сьыланкывъяс мукӧд авторъяслысь, а недыр мысти босьтчӧма гижны ачыс. Талун кежлӧ Максим Александровичлӧн чукӧрмис матӧ 500 сьыланкыв. Оз быдӧн на пиысь пет олӧмӧ, сӧмын коді воӧ сьӧлӧм вылас, татшӧмыс сё гӧгӧр. Эмӧсь сэтшӧм сьыланкывъяс, кодъясӧс Максим гижлӧма армия да Чечняын служитігӧн. Вочаалӧй «Ме тэныд эска» сьыланкыв. Ме тэныд эска, помтӧг эска, мый шуан, чайта, ставыс сідз. Дерт, эг кӧ радейт тэнӧ эськӧ, ас пытшкын эскӧмлун эг видз. Ме шуа некор уджӧн тыри, мӧд лунӧ бара помкавы. А менам тэысь гажӧй быри, но эска шуӧма кӧ збыль. Ме тэныд эска, помтӧг эска. Ме тэныд эска, помтӧг эска. Ми тэкӧд аддзысьламӧй шоча, но кодыр волас шуда лун. Тэ шань да мича, сувтан воча, и мый мем вашкӧдан оз вун. Пӧсь мелі кывйӧн менӧ пестан, тадз кадысь кадӧ кык во чӧж. И ме пыр эска, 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 кӧть, гашкӧ, ставыс тайӧ лӧж. Ме тэныд эска, помтӧг эска. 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 Светлана Семёновна Кондратюк чужӧма Сыктывдін район Сюгрӧм овмӧдчанінын. 1973-ӧд воын помавлӧма культпросветучилище, а сідзжӧ 1985-ӧд воын Ленин нима культураса профсоюзлӧн высшӧй школа. Сійӧ гижӧ шыладъяс, сьылӧ «Родные напевы» хорын, быд во пырӧдчӧ «Василей» ордйысьӧмӧ. Сідз, 2020-ӧд воын сылӧн «Шонді» сьыланкыв босьтіс кык вылыс тшупӧда награда. Светлана чайтӧ, кор сьылӧ лов, кор чужӧны мича кывбуръяс, сэк лоӧны и выль сьыланкывъяс. Вочаалӧй, Светлана петкӧдчӧ «Бара розйӧ льӧм» сьыланкывйӧн. Геннадий Иванович Попов чужӧма Сторожевск район Большелуг сиктын, ыджыд семьяын, кӧн бать-мамлӧн вӧлі 10 челядь. 1993-ӧд воын босьтчӧма гижны челядьлы кывбуръяс да сьыланкывъяс. Гижӧма уна сценарий челядьлӧн утренник да праздникъяс кежлӧ. Веськӧдлӧ «Ловъя ва» челядь котырӧн. Лои авторӧн уна сикас небӧглӧн. Геннадий водзмӧстчысь, кутчысьӧ бур оласногӧн. Колян во «Василей» вылын «Шуточная песня» номинацияын лоис вермысьӧн. Сьыланкывсӧ петкӧдліс Нившераысь йӧзкостса сьылан котыр «Сипертас». Кыдзи шуӧ ачыс Геннадий Иванович, творчество сійӧ бальзам для души. А ӧні сцена вывсянь дась юргыны «Пирӧг да шаньга» сьыланкыв. Кывзам. Войтӧ вижгӧ паныд вартӧ, кӧдзыд кынтӧ гӧгӧрбок, турӧб дурӧлынсӧ гартӧ, воши туйыс ок-ок-ок. Оз полӧ некодысь небыдлынсӧ танялан, мича нывъяс дорӧ туйсӧ асьным корсям, киськӧдам. Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быгъя сур да вина. Кӧнкӧ сьылан, ворсӧм кылӧ, яжгӧ гудӧк, зынгӧ кок, ветлам матӧ, ветлам ылӧ, татшӧм талун миян мог. Огӧ полӧ некодысь небыдлынсӧ танялан, мича нывъяс дорӧ туйсӧ асьным корсям, киськӧдам. Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быгъя сур да вина. Тайӧ сиктыс медся мича, тайӧ сиктыс шондібан. Шудсӧ мӧдла ещӧ корсьӧй, олӧм гажыс миян тан. Огӧ полӧ некодысь небыдлынсӧ танялан, мича нывъяс дорӧ туйсӧ асьным корсям, киськӧдам. Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быгъя сур да вина. Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быгъя сур да вина. Александр Анатольевич Уляшов чужӧма Деревяннӧй сиктын. Сьыланкывъяс гижны босьтчӧма 1977-ӧд воын. Сэк кортияс веськалӧма Надежда Мирошниченколӧн сборник. Гижӧма авторлӧн кывбур вылӧ «Ой ты, речка Ижма» сьыланкыв. 2020-ӧд воын «Асланым олӧм» сьыланкыв шедӧдіс гран-при да сідзжӧ приз зрительских симпатий. Александрлӧн сьыланкывъясыс быдсяма пӧлӧсӧсь. Гижӧ сійӧ чужан му йылысь, ёртъяс йылысь и, дерт жӧ, муслун йылысь. Ставнас Ӧльӧксанлӧн 35 произведение. Ӧтиӧс на пиысь ми ӧні дасьӧсь тіянлы петкӧдлыны. Дзик ӧні. Вочаалӧй, кутшӧм мича сьыланкыв. Кутшӧм мича енэжсынӧ абу помнит ог. Тэнсьыд нимтӧ ме ог вунӧ, шӧпка лун и вой. Кыдзи корсьны татшӧм нывсӧ, сюр. Кыдзи шуны сэтшӧм кывъяс, мед оз янав юр. Менсьым киэз пӧся кута, тэнсьыд кута сой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Регыд воас гажа тулыс, ловзяс пелысь кор. Менам сьӧлӧм сьылӧ, сьылӧ, тэнӧ аддза кор. Ки пӧлӧдыд кӧсъя кутны, окавны вом дор. Тэкӧд кӧсъя орччӧн мунны, он тай некыдз кор. Менсьым киэз пӧся кута, тэнсьыд кута сой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Менсьым киэз пӧся кута, тэнсьыд кута сой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Валерий Валерьевич Васильев чужӧма Кулӧмдін район Вӧр заптан Диасёръя овмӧдчанінын. Мӧд ног, кыдз шулӧмаӧсь асьныс йӧзыс, Вольский посёлокын. Творчествоӧ босьтчӧма гожӧмнас 1992-ӧд воын. Сьыланкыв дасьтыны бур отсӧг сетӧма Игорь Жолобнёв. Авторъяс зэв ёна кӧсйӧны, медым выль петас аддзас ассьыс видзӧдысьӧс. И дзик ӧні дасьӧсь петкӧдлыны «Воӧма кад» сьыланкыв. Кывзам. Пелысьыс гӧрдӧдіс, пелысьыс юмовмис, йывсьысьыс лэбӧны лун вылӧ бӧр. шоныдсӧ нуӧны, лым чиръяс вайӧны. Эзысьын пасьтӧдас ю сайса вӧр. Ю сайса вӧр. Кодлы кӧ гожйыны, кодлы кӧ тӧвйыны, кодлы кӧ тӧвйыны, воӧма кад. Но век жӧ тулыснас, но век жӧ тулыснас ловзьӧ пыр олӧмыс, сьӧлӧмыд рад. Шонді саялас, шондіыс мыччысьлас. Вӧр-васӧ шебрӧдас эшкынӧн лым. Лунъясыс дженьыдӧсь, лунъясыс дженьыдӧсь, лоясыс пемыдӧсь, лоясыс пемыдӧсь. Быттьӧкӧ олӧмыс, быттьӧкӧ олӧмыс лоӧма кын. Лоӧма кын. Кодлы кӧ гожйыны, кодлы кӧ гожйыны, кодлы кӧ арйыны, кодлы кӧ арйыны, кодлы кӧ тӧвйыны, кодлы кӧ тӧвйыны, воӧма кад, воӧма кад. Но век жӧ тулыснас, но век жӧ тулыснас, но век жӧ тулыснас, но век жӧ тулыснас ловзьӧ пыр олӧмыс, сьӧлӧмыд рад. Кодлы кӧ арйыны, кодлы кӧ тӧвйыны, воӧма кад. Но век жӧ тулыснас, но век жӧ тулыснас ловзьӧ пыр олӧмыс, сьӧлӧмыд рад. Коркӧ жӧ мичаммас, кодлы кӧ тӧвйыны, коркӧ жӧ палялас, кодлы кӧ арйыны, шондіыс мыччысяс, кодлы кӧ тӧвйыны, ньылыштас лым, воӧма кад. Шоныд зэр тузьясӧ, воӧма кад. Тулысыс нюммунас, воӧма кад. Гӧгӧрбок югзьӧдас, сетас выль вӧв. Ирина Ивановна Чувьюрова чужӧма Печора район Соколово сиктын. Кывбуръяс тэчны заводитлӧма школаса ичӧт кадсянь. Кыдз висьтасьӧ ачыс автор, гижа, кыдзи кужа. «Василейын» кыдз автор петкӧдчӧ 1999-ӧд восянь. «Чужанін» сьыланкыв босьтліс медводдза тшупӧд, а «Дзодзӧгъяс» да «Гынсапӧг» сьыланкывъяс шедӧдлісны приз зрительских симпатий. Вочаалӧй «Сиктса зонъяс» сьыланкыв. Локтӧй, зонъяс, сиктӧ петам, нывъяс дорті шутьӧвтам, медым налӧн вежыс петас. Ыпнитлас мӧд чужӧмбан, ыпнитлас мӧд, ыпнитлас мӧд, ыпнитлас мӧд чужӧмбан. Ми сиктса зонъяс, ми ставӧн комияс, и ми кодь некод абу мӧд, а кодлы мусаяс, а кодлы донаяс, а кодкӧ миянӧс оз тӧд. Некод абу чукля кока, бать-мам сетлӧмаӧсь мич, миян йылысь некод лёка. Кывӧ шулы, Енмӧй, видз, кывӧ шулы, кывӧ шулы, некод лёка, Енмӧй, видз. Ми сиктса зонъяс, ми ставӧн комияс, и ми кодь некод абу мӧд, а кодлы мусаяс, а кодлы донаяс, а кодкӧ век на оз и тӧд. Киподтуяӧсь да томӧсь, сьылам ок и лӧсьыд глас, нывъяс шудыс кодлы колӧ. Кодлы эськӧ мойвияс, кодлы шудыс, кодлы шудыс, кодлы эськӧ мойвияс. Ми сиктса зонъяс, ми ставӧн комияс, и ми кодь некод абу мӧд, а кодлы мусаяс, а кодлы донаяс, а кодкӧ век на оз и тӧд. Ми сиктса зонъяс, ми ставӧн комияс, и ми кодь некод абу мӧд, а кодлы мусаяс, а кодлы донаяс, а кодкӧ век на оз и тӧд, а кодлы мусаяс, а кодлы донаяс, а кодкӧ век на оз и тӧд. А коді? Коді оз на тӧд? А? Алексей Жилин чужӧма Удора район Разгорт сиктын. Том кад чӧжыс окотитӧма велӧдчыны ворсны гитара вылын. Кӧсйӧмыс збыльмис, кор детиналы кӧкъямысӧд классын козьналісны гитара. Ӧти гожӧмӧн и велаліс ворсны сы вылын. А рытпукигӧн ёртъясыскӧд клубса кильчӧ помын сьӧлӧмсяньыс горзіс-сьыліс Ляпис Трубецкой, «Сектор газа» да мукӧд радейтана котыръяслысь сьыланкывъяс. Кыдз висьтасьӧ Ӧлексей, медым гижны сьыланкыв, мен колӧ медводз шылад, а бӧрти сы вылӧ тэча кывъяс. А ӧні юргас «А кӧні тэ» сьыланкыв. Вочаалӧй. Но мый нӧ, медбӧръя рок. А кыдз тэ усин тэ, тэ менам юрын, а кӧндӧг вӧвлӧм ме ог вунӧд, и шоныд рытымег ме бара ӧтнам, весь ачыс тэныд, но тэ менӧ вӧтлан. А мунам клубӧ, но сэні бара, да ворсӧ гудӧк да гитара, да шогӧ уси ме, но кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн лок. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ корсьӧ. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ, тэнӧ корсьӧ. Ворсӧ тэныд гудӧк да гитара, мый кӧсъян тэныд, мед весӧ кара. А мунам клубӧ, но сэні бара, да ворсӧ гудӧк да гитара. Да шогӧ уси ме, но кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн ло. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ корсьӧ. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ, тэнӧ корсьӧ. Ывла вылас мед йӧзыс йӧктӧны. А мунам клубӧ, но сэні бара, а ворсӧ гудӧк да гитара. Да шогӧ уси ме, но кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн ло. А мунам клубӧ, но сэні бара, да ворсӧ гудӧк да гитара. Да шогӧ уси ме, но кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн лок. Ёртъяс, помасис «Василейлӧн» конкурснӧй юкӧн. А ми тіянлы вӧзъям вермасьыштны «Василей» гаж йылысь тӧдысь ним да приз вӧсна. Сюся видзӧдлӧ экран вылӧ. Сэтысь ті верманныд аддзыны со татшӧм уналы тӧдса пас. Сы кузя колӧ вуджны колана сервис вылӧ, кытысь ті аддзанныд «Василей» гаж йылысь юалӧмъяс. Артмис нин вуджны? Верманныд вуджны QR-код кузяыс? Лэптӧй кияс, кодъяслӧн уже артмис нин. Зэв бур, висьтала, мый колӧ вӧчны водзӧ. Пуктам пас «Я согласен». Вуджӧны на йӧзыс. Вуджӧны на, но... Вуджӧны, виччысьлам неуна. Виччысьлам неуна. Коді вуджис, киныдтӧ кыпӧдӧй, мед ми тӧдім. И кутӧй, мед мудзыштан. Да. Видлам, коді вермас кисӧ дырджык кутны. Не берёт? Но чайтам, мый унджыкыслӧн да артмис нин тайӧс вӧчны, и кута висьтавны, мый вӧчны водзӧ. Коді личкыштіс нин «Я согласен», личкам водзӧ «Далее» кнопка вылӧ. Псевдоним визьӧ, гижӧй мича ассьыныд нимтӧ да овтӧ, сійӧ лоас миян экран вылын. Артмис? И личкам «Присоединиться» кнопка вылӧ. Лэптӧй ки, кодлӧн артмис нин ставсӧ вӧчны. А, кык морт. Зэв бур. Сідзкӧ нӧшта выльысь висьтала, мый колӧ вӧчны. Вуджам QR-код кузяыс. Водзӧ личкам «Я согласен». Личкам «Далее» кнопка вылӧ. Псевдоним визьӧ мича гижам ассьыным ним да ов. И личкам «Присоединиться» кнопка вылӧ. Но ме чайта, кодлӧн артмис, сылӧн артмис. Зэв бур, мунам водзӧ. Быд юалӧм вылӧ сетсьӧ 20 секунда. Сідзжӧ юалӧмъясыс лоӧны тайӧ экран вылас. Мый, босьтчам? Заводитам. Ну всё, поехали. Медводдза юалӧм. Кутшӧм воын вӧлі первая фестиваль «Василей»? 1992-ӧд воын, 1993-ӧд воын, 1994-ӧд воын или же 1995-ӧд воын? Тіян коли 3, 2, 1 секунда. Так. Стӧч вочакывйыс. 1994-ӧд воын. Инга водзын, Файруза вӧтӧдӧ. Водзӧ мунам. Мӧд юалӧм: коді жӧ тайӧ фото вылас? Но-ко тӧдмалӧй: Сергей Рубан, Василей Гущин, Сергей Гусев али Пётр Шучалин? Колӧ вылӧджык кыпӧдны, наверно. Аддзасны. Сергей Рубан, Василий Гущин, Сергей Гусев али же Пётр Шучалин. Коді тайӧ? И дерт жӧ, тайӧ Василий Гущин. Да. Гашкӧ, 100 процентов. 100 процент, ставыс тӧдӧны. Так, водзӧ мунам. Кымын сьыланкыв участник вӧлі 30 вонас «Василей» гаж вылын? Так, 206, 212, 236, 294. Так. Видзӧдам. Инга медся водзын, Файруза вӧтӧдӧ. Итак, кутшӧм миян? 206. Мунам водзӧ. Нёльӧд юалӧм. Кымын видзӧдысь вӧлі став «Василей» вылас 30 вонас? 10 000, 12 000, 15 000 али жӧ 18 000? Тіян эм нӧшта на 7 секунда. 30 воӧн став фестиваль вылас мыйта видзӧдысь вӧлі тайӧ гаж вылас? И стӧч вочакывйыс — 12 000. 12 000, молодцы. Виталий Рассыхаев водзын, Юля вӧтӧдӧ. Мӧд юалӧм дорӧ мунам. Медся активнӧй муниципалитет, участник «Василея». А — Сыктывкар, Б — Кулӧмдін район, С — Удорский район, Д — Кӧрткерӧс район. Но тані, чайта, да, тоже вариантов нет, да? Кутшӧм муниципалитет, зэв интереснӧ вот. Сыктывкар, кодкӧ горзӧ сэні. Но Кулӧмдін район, Удора район, Кӧрткерӧс район. Кулӧмдін. Кулӧмдін. Молодцы. Водзӧ мунам, квайтӧд юалӧм. Кымын заявка вӧлі тайӧ вонас? 24, 32, 38 али жӧ 42? Сцена вылын ті талун кывлінныд 14 сьыланкыв, а кымын заявка вӧлі тайӧ вонас? Сідз, куим, кык, ӧти, и стӧч вочакывйыс — 32. 32, молодечьяс. Водзӧ мунам. Так, Юлия водзын ӧні, так. Так, кутшӧм географияыс участникъяслӧн таво? Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс район, Сысола район, Сыктывкар, Ухта али жӧ Усинск. Так, Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс район, Воркута, Сыктывкар, Ухта, Усинск. Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс район, Прилужье, Сыктывкар, Ухта, Усинск. Кулӧмдін район, Кӧрткерӧс район, Сысола район, Сыктывкар, Ухта, Печора. Кутшӧм жӧ географияыс вӧлі? Так, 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 так. Так. И мунам водзӧ, кӧкъямысӧд юалӧм. Медся активнӧй участник «Василейыслӧн» 30 вонас. Михаил Оверин, Василий Гущин, Пётр Шучалин али жӧ Марк Новосёлов. Дерт жӧ, участник кыдзи шыла тэчысь. Код нӧ, кыдз чайтан, ме бы вот эг тӧд, мый вочакывсӧ сетны. И тайӧ Михаил Оверин. Вот тадзи. Кекӧначалам, тайӧ вӧлі медбӧръя юалӧм. Медбӧръя юалӧм, Юлия миян водзын. Так. Итак, а ӧні? Видзӧдлам, Юлия. Тайӧ. Медся водзын Юлия. Так, кинытӧ кыпӧдӧ Юлия? Код нӧ Юлиянас асьсӧ гижис? Кӧні, кӧні, кӧні сійӧ? Со Машатӧ миянлы сулалӧ. Со татшӧм бур козин вичмӧ талунъя вермысьлы. Дона ёртъяс, шуӧны, нимыс талӧ нылыслӧн Юлия. Мича козин сылы козьналам. Маша, тэ нӧшта, мед миян нылыс Кинытӧ кыпӧдлӧй, пожалуйста. Со. Ассистентыс оз аддзы тіянӧс. Гора клопайтам, зэв ыджыд аттьӧ ставлы пырӧдчӧмысь. А Юлялы вичмӧ ичӧтик козин. Ёртъяс, медся кажитчана сьыланкывъяссӧ бӧрйӧ оз сӧмын жюри, но и ті, пыдди пуктана видзӧдысьяс. Ӧні ті верманныд гӧлӧсуйтны кажитчана сьыланкыв вӧсна. Та вылӧ сетсьӧ 15 минут. Та могысь карточкаяс вылын, кутшӧмъясӧс тіянлы сетісны пыригӧн, гижӧй кажитчана сьыланкывлысь номерсӧ. Сьыланкывъяслысь номеръяссӧ пасйӧма экран вылын. Сьыланкывлӧн номерӧн карточкасӧ позьӧ сетны залын ассистентъяслы. А ми вӧзъям выльпӧв кывзыны «Василей» 30-ӧд фестивальса сьыланкывъяс. А кӧні тэ, 14-ӧд номер улын. Шыладыс и кывъясыс Алексей Жилинлӧн. Сьылӧ Алексей Жилин. Вочаалӧй. Коді кӧсйӧ, позьӧ йӧктыны. Эн полӧй, сувтӧ да йӧктӧ. А кыдз тэ усин тэ менам юрын, а кӧнкӧ вӧвлі ме ог вунӧд, и шоныд рытӧ ме бара ӧтнам, весь ачыс тэныд, но тэ менӧ вӧтлан. А мунам клубӧ, но сэні бара, да ворсӧ гудӧк да гитара. Да шогӧ уси ме, а кӧні, кӧні тэ, да тэ он бара код, но мый нӧ тэ эн ло. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ корсьӧ. А кӧні, кӧні тэ, сьӧлӧм висьӧ, косьмӧ, а гудӧк ворсӧ, а тэнӧ, тэнӧ корсьӧ. А кӧні тэ, сьыланкыв? 13-ӧд номер улын вӧлі «Сиктса зонъяс» сьыланкыв. Кывъясыс да шыладыс Ирина Чувьюровалӧн. Сьылӧ «Союз» котыр. Вочаалӧй! Локтӧй, зонъяс, сиктӧ петам, нывъяс дорті шутёвтам, медым налӧн вежыс петас. Ыпнитлас мӧ чужӧмбан, ыпнитлас мӧ, ыпнитлас мӧ, ыпнитлас мӧ чужӧмбан. Ми сиктса зонъяс, ми ставӧн комияс, и ми кодь некод абу мӧд, а кодным мусаяс, а кодным донаяс, а кодкӧ миянӧс оз тӧд. «Сиктса зонъяс» 13-ӧд номер улын. 12-ӧд номер улын «Воӧма кад». Шыладыс Игорь Желобнёвлӧн, кывъясыс Валерий Васильевлӧн. Сьылӧны Валерий Васильев и Надежда Печеницына. Вочаалӧй! Шондіыс мыччысьлас, шондіыс саявлас. Вӧр-васӧ шебрӧдас эшкынӧн лым. Лунъясыс дженьыдӧсь, войясыс пемыдӧсь. Быттьӧкӧ олӧмыс лоӧма кын. Код мыйкӧ гожйыны, кодлыкӧ арйыны, кодлыкӧ тӧвйыны. Олӧма кад. Мӧдіксӧ тулыснас, мӧдіксӧ тулыснас. Лоӧ щедр олӧмыс. Сьӧлӧмыд рад. «Воӧма кад». 11-ӧд номер «Кутшӧм мича». Кывъясыс да шыладыс Александр Уляшевлӧн, сьылӧ Виктор Уляшев. Пӧся босьта, тэнсьыд кута сой. Эг на вунӧд пелысь путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой. Кутшӧм мича! 10-ӧд номер улын «Пирӧг да шаньга» сьыланкыв. Шыладыс да кывъясыс Геннадий Поповлӧн. Сьылӧ «Сипертас» котыр. Тайӧ сиктыс шонді пан, шудсӧ мӧдла ещӧ корси, олан гажыс миян тан. Огӧ полӧй некодысь, еджыд лымсӧ талялам. Мича нывъяс дорӧ пыза, асьным корсям, писькӧдам. Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быдъя сур да вина. Гораджыка, гораджыка, кекӧначӧлӧй! Пирӧг да шаньга, Сандра да Нина, Марья, Катерина, быдъя сур да вина. Пукалӧмӧн позьӧ йӧктыны тадзи. Оп! «Пирӧг да шаньга» сьыланкыв. Ӧкмысӧд номер улын вӧлі сьыланкыв «Бара розйӧ льӧм». Шыладіс Светлана Кондратюклӧн, кывъясыс Мария Парначёвалӧн. Сьылӧ «Сельчаночка» котыр. Вочаалӧй! «Бара розйӧ льӧм». Кӧкъямысӧд номер улын «Ме тэныд эска» сьыланкыв. Шыладіс Максим Уляшевлӧн, кывъясыс Владимир Тиминлӧн. Сьылӧны Максим Уляшев и Анна Немчинова. Вочаалӧй! Ме тэныд эска, помтӧг эска, мый шуан, чайта, ставыс сідз. Дерт, эг кӧ радейт тэнӧ эськӧ, ас пытшкын эскӧмлун эг видз. Ме шуа, некор уджын тыри, мӧд лунӧ бара помкавыль. А менам тэысь гажӧй бырис, но эска шуӧма кӧ збыль. Ме тэныд эска, помтӧг эска. Ме тэныд эска, помтӧг эска. «Ме тэныд эска» сьыланкыв. Сизимӧд номер улын «Эк-ёк, Макаръёк». Кывъясыс Евдокия Рочевалӧн, шыладіс Евдокия Рочевалӧн да Сергей Анисимовлӧн. Сьылӧ «Сударушки» котыр. Ёнджыка, ёнджыка кекӧначалам! Висьӧ бӧжса гажыс, зэвылӧдз кылас, уна сюрс пенсиез пелӧ чуркалас. Эк-ёк, Макаръёк, йӧктӧ керка, йӧктӧ кок, топӧдчыка топӧдчам, дружбанымӧс топӧдам. Ангелина, Романтина, Певексан, Сунсан, быть пӧньӧсӧ люкасьлам. Эк-ёк, Макаръёк, йӧктӧ керка, йӧктӧ кок, топӧдчыка топӧдчам. Макарёв. Эк-ёк, Макарёв! Господи, боже мой! Эк-ёк, Макарёв! Макарёв! Эк-ёк, Макарёв! Эк-ёк, Макарёв! Так. Квайтӧд номер улын «Сёйӧй, шаньга, юӧй сур» сьыланкыв. Шыладыс Михаил Аверинлӧн, кывъясыс Геннадий Юшковлӧн. Сьылӧны Дмитрий Мартынов и «Зарава» котыр. Позьӧ йӧктыны! Хоп! Ах, сизимӧд рядыс медся активнӧйӧсь! Сёйӧй, шаньга, юӧй сур. Витӧд номер улын вӧлі сьыланкыв «Лача». Шыладыс Нина Тарабукиналӧн, кывъясыс Раиса Куклиналӧн. Сьылӧ Анна Попова. Ичӧтик мортлы дзик нинӧмысь повны. Лошысӧ зэлӧдтӧг позьӧ нин овны. Му вылын югыд вӧр-ваысь ылӧ. Шонділысь воськовъяс бара нин кыла. Ой, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад кыысь ме босьта. Эскӧ муслун лача, аттьӧ сыысь, аттьӧ. Ой, Енмӧй, менам батьӧй, тэнад киысь ме босьта. Муслун эскӧм лача, аттьӧ сыысь, аттьӧ. Витӧд номер, «Лача» сьыланкыв. Нёльӧд номер улын «Тулыслӧн кӧр» сьыланкыв. Шыладыс и кывъясыс Светлана Симпелевалӧн. Сьылӧ Нина Чупрова. Вочаалӧй. Сценадӧс гӧгӧрбок вежсьӧ, ӧвтыштӧ радейтчӧм кӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧс да муслунсӧ бӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧс да муслунсӧ бӧр. Тӧлыслы колям ми важсӧ, чукӧс да муслунсӧ бӧр. «Тулыслӧн кӧр» сьыланкыв. Коймӧд номер улын вӧлі сьыланкыв «Ой тэ, ёлей». Шыладыс да кывъясыс Татьяна Паюсовалӧн. Вуджӧдіс коми кыв вылӧ Людмила Втюрина. Сьылӧ Анастасия Шкондина. Вочаалӧй. Позьӧ телефонъяснытӧ перйыны да фонарикнас тадзи вӧчны. Кодзувъяс быттьӧ. Ой тэ, ёлей, сӧстӧм юль, визув ваӧдӧд, виль ешӧ Мишка-мышкаӧ, ворсӧ жакӧд, вай дзоля пиянсӧ, восьяс мыськӧны, кӧин пиян кӧдзыд ва горша ырскӧны. Ой да олӧ рама, пондӧм-дуртӧм парма, гора дозмӧра койтӧмӧй, гуся вӧр пӧ ордымӧй. Ой да кӧкӧ-кӧнкӧ, нора век кӧкӧ, шочиника войулӧ, сюзьлӧн боксӧм шыалӧ. «Ой тэ, ёльӧй» сьыланкыв, телефонъясныд тэ эн уберитӧй. Мӧдӧд номер улын «Коми войвылӧй» менам сьыланкыв. Шыладыс Василий Гущинлӧн, кывъясыс Ангелина Ливсонлӧн. Вуджӧдіс Надежда Груздева, сьылӧ Наталья Троилина. Телефонъясныд тэ эн уберитӧй. Бара тэ йылысь сьыла, восьса сьӧлӧмын ме, медмый радейта кылан Коми войвылӧй тэ. Мича вадорса видзӧн, дзордзав муса му. Тэнӧ сьӧлӧмын видза, менам тэысь бурлун. Мича вадорса видзӧн, дзордзав муса му. Тэнӧ сьӧлӧмын видза, менам тэысь бурлун. «Коми войвылӧй» менам сьыланкыв. И медводдза номер улын вӧлі сьыланкыв «Тані миян чужанін». Кывъясыс да шыладыс Ева Сенькиналӧн, сьылӧ «Июль» котыр. Телефонъясныд тэ. Эша телефоныс. А тэ тӧдан, талун миян сьылан чужас юргӧ кылан, парма весьтӧ дзольгас лэбас дзик пыр. А тэ тӧдан, мен зэв долы, чужан муын кыттӧ лои, казьтылӧ. «Тані миян чужанін», «Июль котыр». Гораджыка, гораджыка кекӧначалам. Дона видзӧдысьяс, ме чайта, ставныд нин гӧлӧсуйтінныд. Сідзи абу? Но сідзкӧ, кажитчана сьыланкыв вӧсна видзӧдысьяслӧн гӧлӧсуйтӧмыс помасис. Ёна озыр енбиа йӧзӧн Коми му. 30 во чӧж нин «Василей» дырйи пыр содӧ налӧн лыдыс. Воысь воӧ «Василей» вылӧ пыр унджык водзмӧстчысь композитор да поэт кӧсйӧ пырӧдчыны, да и видзӧдысьяслӧн лыдыс ӧтарӧ содӧ. Уна коми сьыланкыв радейтысь нимкодясьӧны йӧзкостса гажӧн ӧтуввез да телевизор пыр. Таво ми чукӧртім татчӧ «Василей» гажын вермысьясӧс. Енбиа сьылысьяс нимкодьпырысь кӧсйисны петкӧдчыны юбилейнӧй 30-ӧд «Василей» вылын. Чайтам, мый ті унас на пӧвстысь тӧданныд да радейтанныд. Вочаалам! Миян сцена вылын Пётр Шучалин да Василий Рочев. Сьыланкыв «Еджыд райда» лои вермысьӧн 1994-ӧд воын. Шыладыс Пётр Шучалинлӧн, кывъясыс Василий Лодыгинлӧн. Вочаалӧй. Войвыв мулӧн муса кага, еджыд райда олӧ сэн. Мича-мича райда, муса райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Батькӧд, мамкӧд олӧ вылӧ, ставыс тырмӧ, ставыс дась. Но ӧд коркӧ локтас сила, гажа яксьыс петан князь. Мича-мича райда, муса райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Сьывны чукӧстасны тӧвъяс, гажыс регыдӧн оз кус. Еджыд муӧ еджыд вӧвъяс, сэсся лэбасны лымбус. Мича-мича райда, муса райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Мича-мича райда, муса райда, еджыд мулӧн еджыд ныв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Эськӧ баньӧма нин тай да, сӧмын абу дзик на сыв. Мича-мича райда, мича-мича райда, мича-мича райда. Муслунӧс новлӧдла сьӧрысь сьыланкыв лои вермысьӧн 1997-ӧд воын. Авторъясыс Пётр Шучалин да Василий Лодыгин. А петкӧдчас талун миян водзын Наталья Канова. Гора кекӧначам енбиа аньлы. Муслунӧс новлӧдла сьӧрысь, абу ни пӧрысь. сцена вылӧ тэрмасьӧ Сыктывкарса МЧС-лӧн сьылан котыр «Пламя-21». Медводдза радейтчӧм. Тадз шусьӧ сьыланкыв, коді лои вермысьӧн 2010-ӧд воын. Ёртъяс, тэрмасьӧй радейтчыны, кывзам. Тэ мелі дойын, коркӧ эм нин меным сьӧлӧмӧ, и меным сьӧлӧмысь он вун. Ме петлі му выв радейтчӧм, да му выв радейтчӧм, и босьті коркӧ ун. И петъяс тэ йылысь со пальӧ тані ун. И нимкодь локтан, асылыс мен локтан, асылыс и абу гажтӧм. А водзӧ Енмыслысь ме ёна-ёна кора на быд здук, быд сутшы уна лун. Мед морӧс кудйӧй ломалас, век пиӧн ломалас, да радейтчӧм оз вун. Мед бӧръяс тэ йылысь пыр пальӧ дасны ун. Мед нимкодь лоас, асылыс мед лоас, асылыс и шудӧн тырас. Мед нимкодь лоас, асылыс мед лоас, асылыс и шудӧн тырас лун, тырас лун, тырас лун. И открывает нашу конкурсную программу песня «Коми муын». Слова и музыка Таисии Чеплыхиной. Исполняет ансамбль «Лысва Войс». Водзӧ миян водзын петкӧдчас Ухта карысь «Лысва войт» сьылан котыр. А сьыласны найӧ «Коми муын» песня, коді шедӧдіс ыджыд приз 2015-ӧд воын. Вочаалам. Сцена вылын ставлы радейтана Коми Республикаса нимйӧза артистка Вера Булышева. Петкӧдчас «Льӧм» сьыланкывйӧн, кодлы вичмис Гран-при 2017-ӧд воын. Шыладыс Сергей Гусевлӧн, кывъясыс Пётр Поповлӧн. Пӧся вочаалӧй. Керка бокса эрдӧ вылын сулалӧ льӧм пу, сійӧн менам олӧмын медся муса дзу. Коркӧ тайӧ льӧм дінас аддзи ассьым шуд, менӧ дона сьӧлӧмнас кыскис Васе друг. Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт, сьылысь, йӧктысь, мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай. Льӧм пу мича вежӧдӧ сьӧлӧм пытшкӧн би, менӧ сы дор кежӧдӧ мусукӧйлӧн ки. Бара сыкӧд аддзысям, корсям вошӧм шуд, гашкӧ, льӧмлӧн дзоридзыс абу на дзик руд. Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт, сьылысь, йӧктысь, мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай. Льӧм пу корйыс киссьӧма, усьӧмаӧн льӧм, енэжыс нин сімӧма, кокӧн шоныд кӧм. Ывла вылын тӧдзыс тӧлыс локны дась, сӧмын век на муса тэ меным, Васе, Вась. Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт, сьылысь, йӧктысь, мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай. Васе, Васе, Василей, менам дона ёрт. Сьылышт, йӧктышт, мусаӧй, радейтана морт. Васе, Васе, Василей, кутышт менӧ вай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай. Мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай, мед менам сьӧлӧмын сьыліс колипкай. Менам Вась. «Сюа-чомӧй, дереваннӧй» сьыланкыв лоис вермысьӧн 2007-ӧд воын. Шыладыс Марк Новосёловлӧн, кывъясыс Николай Тюрнинлӧн. А сьылас авъя ныв Валентина Ковальчук. Вочаала. Йӧкыд грездын ме эг чужлы, татчӧ коркӧ волі уджлы, сюа-чомйӧн шуліс мамӧ: «Тэныд, муса, дереваннӧй, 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 сюа-чомйӧй, лун Челядь дыр юмошлывгис, олӧм гажтӧг моз кывтіс. Вӧвлі вильышӧн и рамӧн, тӧдлін тайӧс дереваннӧй, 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 130-ӧй лунвана, 130-ӧй шонтібанӧй, дереваннӧй, дереваннӧй. Овлі-вывлі мелі сывъяс, вужъясьлісны танцӧдз кывъяс, тырмӧдана ассьым сямӧс сьывны тэныд, дереваннӧй, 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 130-ӧй лунвана, 130-ӧй шонтібанӧй, дереваннӧй, дереваннӧй. Ӧні чужанінӧн лыддя, кыдзи мамӧс пукта пыдди, медся донаӧй да шаньӧй, сьӧлӧм шӧрӧй дереваннӧй, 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 130-ӧй лунвана, 130-ӧй шонтібанӧй, дереваннӧй, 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 дереваннӧй. Тадзи шулӧмаӧсь важӧн сьыланкыв вермысь 2014-ӧд воын. Талун, кыдзи и уна во сайын, сьылас ачыс автор Лидия Логинова, а отсалас «Июль» сьылан котыр. Корам. Тадзи шулӧмаӧсь важӧн, кӧні абу сэні бур, кӧні абу сэні гажа, сэні чӧскыдджык пӧ нур. Чужаніныд медся муса, рӧдвуж кок туйсён кеж, видлывлам кӧть ылі мусӧ, мичлун вылас оз кӧть веж. Чужанін, мам да бать, чужанін, вадорвай, чужанін, сьӧлӧм лич, чужанін, помтӧм мич, чужанін, мам да бать, чужанін, вадорвай, чужанін, сьӧлӧм лич, чужанін, помтӧм мич. Чужан керка важ моз ставыс, пӧвпу турун пӧвӧдз со. Джуджыд пӧлать узьлан вольӧс, пока перса пачӧр код. Ошйӧдза сійӧ нук пельӧс, сэні век на прӧскур тор. Сылань асыв синмын койлӧ, перна парсась лэвлан кор. Чужанін, мам да бать, чужанін, вадорвай, чужанін, сьӧлӧм лич, чужанін, помтӧм мич, чужанін, мам да бать, чужанін, вадорвай, чужанін, сьӧлӧм лич, чужанін, помтӧм мич. Сотка помӧ кӧнкӧд чужъя, турун пиӧ вӧйта кок. Тані матыссалӧны вужъяс, тӧдліс гортӧ шуд и шог. Пуӧ олӧм Чужанін вадор май, чужанін сьӧлӧм лич, чужанін понтӧм мич, чужанін мам да бать, чужанін вадор май, чужанін сьӧлӧм лич, чужанін понтӧм мич, чужанін мам да бать, чужанін вадор май, чужанін сьӧлӧм лич, чужанін понтӧм мич. Мый нӧ тайӧ Василейыс, тайӧ ми, тайӧ ми. Мый нӧ тайӧ Василейыс, тайӧ ті, тайӧ ті. Мый нӧ тайӧ Василейыс, ті да ми, ті да ми. Шуам сідзкӧ, Василейыс ставӧн ми, ставӧн ми. Лым тайӧ, лым тайӧ, лым, еджыд лым. Радейтана моса Василейным. Лым тайӧ, лым тайӧ, лым, еджыд лым. Радейтана моса Василейным. Эжваса дзоридзьяс! Василий Яковлевич Гущинлӧн сьыланкывъяс вылӧ попурри! 30 воӧн Василей гаж быдмис да сӧвмис ыджыд лоӧмторйӧ. Сійӧс виччысьӧ ставнас республика. Талунъя виччысяна гажыс юргӧ оз сӧмын республика пасьта, а весиг сылӧн суйӧр сайын. Василей гаж лоис Коми мулӧн да войтырлӧн озырлунӧн, ыджыд гажӧн уна-уна во кежлӧ. Муӧдз копыр Василей гаж куим восьтысьлы да котыртысьлы, енбиа коми сьыланкыв тэчысьяслы: Василей Лодыгинлы, Василий Чувьюровлы да Василей Гущинлы. Ёнджыка, ёнджыка кекӧначӧм. Дорогие друзья, сегодня мы прослушали 14 конкурсных песен. Каждая из них достойна высокой оценки. Наступил самый волнующий момент. Церемония награждения. Несмотря на то, что мы народ северный, закалённый снегами и ветрами, однако никогда не прочь пошутить и повеселиться. Мы переходим к подведению итогов номинации «Шуточная песня». Для поздравления, награждения слово предоставляется заместителю директора Коми филиала публичного акционерного общества «Ростелеком» Игорю Викторовичу Прозорову. Чолӧм, дона ёртнас. Уважаемые участники, вы сегодня все были просто великолепны. Разрешите от имени компании «Ростелеком» поздравить вас с 30-летним и всех нас с 30-летним юбилеем фестиваля современной песни «Коми». Что удалось отметить? Вы знаете, у каждого ансамбля, у каждого участника была своя индивидуальность, но при этом всех объединяла история и любовь к своему народу и к своему творчеству. Сегодня мы хотели бы также вручить несколько подарков самым запомнившимся нам ансамблям и участникам. Так, в номинации «Шуточная песня» победитель «Эк-ёк-макарёк». Автор музыки Евдокия Рочева и Сергей Анисимов, автор слов Евдокия Рочева. Вокальная группа «Сударушки». Громче, громче! Не останавливаемся, хлопаем, аплодисменты, дорогие друзья! Евдокия Рочева. Давайте поддержим наших участников. И ещё одного исполнителя, которого мы бы хотели отметить, это Анастасия Шкондина. Благодарим вас, Игорь Викторович. На каком языке ни пелось бы о ней, всё понятно без слов. Ведь у любви особый голос, идущий от сердца к сердцу. Для поздравления и награждения участников и победителей в самой трогательной номинации «Песни о любви» приглашаем директора филиала Государственного российского дома народного творчества имени Поленова, Финно-Угорский культурный центр Российской Федерации Татьяну Тихоновну Барахову. Дорогие Авторы, исполнители, организаторы, дорогие зрители. Очень счастлива вновь приветствовать от Финно-Угорского культурного центра Российской Федерации этот знаменитый праздник и, конечно же, наградить лучших в нашей самой любимой номинации «Песня о любви». За 30 лет знаменитым «Василеем» написана уникальная симфония песен о любви. И когда мы слушаем каждый раз в этом уже очень родном зале эти трогательные композиции, снова и снова убеждаюсь в том, что на каком бы языке это ни звучало, наше сердце прочтёт и прочувствует каждое слово о ней, о любви. Я желаю всем конкурсантам, всем исполнителям, авторам, организаторам новых и, конечно же, нашему «Василею» новых, много новых светлых юбилейных дат. А всем вам, дорогие зрители, всем добрым друзьям «Василея» крепкого здоровья, семейного благополучия и, конечно, по традиции, любви, бесконечной, как река Вычегда. Итак, победителем в номинации «Песня о любви» становится песня «Пирӧг да шаньга». Автор музыки, автор слов Геннадий Попов, исполнитель — народный ансамбль «Сипертас». Дорогие друзья, давайте горячо, горячо поддержим. И это снова вам, дорогие друзья, давайте поддержим. Благодарим вас, Татьяна Тихоновна. У каждого из нас есть сокровенное родное место, в котором мы родились и выросли. Поэтому любовь к родным местам есть в сердцах каждого из нас. Сколько песен уже сложено о красоте родного края, но никогда не устанут поэты и композиторы восхвалять её и создавать прекрасные песни. Мы переходим к награждению в номинации «Песня о родной земле». Слово для поздравления предоставляется председателю межрегионального общественного движения «Коми войтыр» Алексею Ивановичу Габову. Видза оланныд, менам зэв уна козин да ӧтнам ог вермы кыскынысӧ, да сы вӧсна менам тані помощникъяс локтісны, ну мый кулӧны саяс. Бара на чужан му Кулӧмдін вӧрзьӧдіс сьӧлӧмӧс. Ті кужанныд тайӧ вӧчны, кужанныд и йӧктыны, и сьывны, ті кужанныд уджавны, ті кужанныд петкӧдлыны, кыдзи колӧ радейтны коми кыв, кыдзи колӧ радейтны ӧта-мӧднымӧс. Тіянлы зэв ыджыд аттьӧ сыысь. И ме гӧгӧрвоа, мый тайӧ став сьӧкыдыс миянлы кокнит видзӧдны, йӧктыны, сьывны зэв лӧсьыд. Но ме гӧгӧрвоа, кутшӧм сьӧкыд тіянлы вӧлі дасьтысьны. И сы вӧсна ме кора татчӧ, дерт жӧ, тіянлысь юралысьӧс, Кулӧмдінса юралысьӧс. Сергей Владимирович, волы татчӧ. Ме гӧгӧрвоа, кымын вой ті эн узьӧй, ставныд. Коді дасьтысис, коді кӧсйис татчӧ локны. И, Сергей Владимирович, тэ помнитан. Тэ татчӧ сувтлы, пожалуйста. Тэ помнитан, кыдзи ми тэнӧ пӧшти быд во пасьтӧдам. Пӧшти быд во. Мыйкӧ ӧтитор да мӧдтор да век козьналам. Но ми гӧгӧрвоам, мый тэ век ӧтарӧ. Сьӧлӧмнад бӧрдан, шогсян Кулӧмдін му кузя. И быд сиктӧ ветлӧдлан, век ӧтарӧ кынман. Ӧні кутшӧм вӧлі Рӧштвоыс, да, кӧдзыд кутшӧм вӧлі. А ӧні бара крещение заводитчӧ. А таво ми тэнӧ пӧрччӧдны кӧсъям. Сы вӧсна ми кӧсъям козьнавны тэныд, мед некор эн кынмы. Этатшӧм корӧсь. И татшӧм шапка. И татшӧм кепись, но-ка, кеписьтӧ пасьтавлы. Уна сайын. И татшӧм тяпи. Так что, но инна мун. На, тайӧ тэныд. Тэнад здоровьеыд абу куш тэнад. Став кулӧмдінсаяслӧн. Сы вӧсна видз асьтӧ. Тэ кӧ кутан висьны, ми ставным кутам висьны. И став районыс. Гӧгӧрвоин. А ӧні кыв сета Григорий Фёдоровичлы. Бур рыт, пыдди пуктана Кулӧмдінса войтыр. Бур рыт, пыдди пуктана гӧсьтъяс, сьылысьяс, йӧктысьяс, кывбур тэчысьяс, шылад тэчысьяс. Пӧся чолӧмала тіянӧс тайӧ тшупӧда гажнас. Сиа, медым Василей шыалас уна дас во на и нимӧдас миянсьыным коми мунымӧс, коми сьыланнымӧс, коми кывнымӧс. Медым тайӧ гажыс пестӧ, чужтӧ уна на енбиа кодзув. Ещӧ раз ыджыд гажӧн тіянӧс. И ме кӧсъя ӧні аттьӧавны муӧдз копырӧн тайӧ гажсӧ подув пуктысьяс пиысь ӧти Василий Яковлевич Гущинӧс. Пыдди пуктана Василий Яковлевич, ме тӧда, мый енбиа морт дорӧ керкаад пырысьыд век эм. А кор гӧсьтыд эм, чайнад юктытӧг сійӧс лэдзны некыдз оз позь. Та вӧсна ми кӧсъям тіянлы козьнавны тайӧ пызан эшкынсӧ, медым пызанныд век чегӧ сёян-юанысь. И мед керкаад гӧсьтыд век лоӧ. А кор гӧсьтыд эм да пызанныд чегӧ сёянсьыд, сэки шыладыд бурджыка тэчсьӧ. Гажӧн! Бур лун, дона землякъяс. Тавун Алексей Иванович кӧ петӧм карысь, менам быд километрӧн нюмӧй только паськаліс, паськаліс. Кулӧмдінӧ кутӧн матыстчыны, тэ пӧ должен нюмъялны, а не жергыны нин. Сідзжӧ пӧ паськаліс тіян. А ӧні сэсся быттьӧкӧ пукалан да сэтшӧм мича сьыланкывъяс сьыланныд да медводдза песнясяньыс миян народный ансамбль «Июль», коді сьыліс. Так, менам, менам Кулӧмдін. Тайӧ, тайӧ менам Кулӧмдін. Да. Тайӧ, тайӧ менам чужанін. Во. Менам чужанін. Но вот. И дзикӧдз водзӧдлісны. Сейчас, слава богу, «Ёль» песнятӧ кутісны сьывны да, кӧні шуис ку-ку. Сейчас, но, слава богу, палялӧ, на, дзик мыйкӧ юрӧ пестӧдчис да. Вот ещӧ там это пукалі, сьӧлӧмӧй чеччышлас, кутла, мися, бара пуксьылі, мися, успокоитчылі, мися, бара чеччышлас, а майбырӧй, мися, бара на вои асланым Кулӧмдінӧ. А меным тані тшӧктісны сетны козянін медся миян районса дона народнӧй ансамбльлы. Итак, победитель в номинации «Песня о родной земле» «Коми войвылӧй менам». Автор музыки Василий Гущин, слова Ангелина Левсон, перевод Надежды Груздевой. Исполнитель Наталья Троилина. Аттьӧ зэв ыджыд ставныдлы, ставнытӧ Выль воӧн, дзик ставныдлы кузнем, бур шуд, дзоньвидзалун, и медым юргӧ коми кыв, медым татын сиктын, не только Кулӧмдін сиктын, но и школаын, воысь во быд школаын ёнджыка, ёнджыка кутасны велӧдны коми кыв кыдзи чужан кыв. И сэки Василей и 50 во мысти кутас миян сьывны и миянӧс, миянлысь внукнымъясӧс гажӧдны. Аттьӧ зэв ыджыд тіянлы. Аттьӧ тіянлы. Маленькая ремарка, Владимир Викторович, я помню, как проходит заседание правительства, я полностью готов, укомплектован теперь для того, чтобы в нём участвовать. Спасибо. Отрадно, что каждый год на фестивале «Василей» загораются новые звёзды, появляются новые имена молодых авторов и исполнителей. Ведь это значит, что у коми песни есть будущее. А мы переходим к награждению победителей в номинации «Молодёжная песня». Приглашаем на сцену министра национальной политики Республики Коми Романа Вениаминовича Носкова. Бур рыт, пыдди пуктана Кулӧмдінса войтыр, дона гӧсьтъяс, дона пырысьяс. Чолӧмала ставнытӧ важ Выль воӧн локтӧмӧн, 30-ӧд «Василейӧн». Миян таво зэв бур номинация веськаліс, том йӧзлы сьыланкывъясӧн. Мыйысь быд во «Василей» вылын ӧзйӧны выль нимъяс, выль кодзувъяс, том нимъяс. И тавоӧн накӧ вунӧдӧй том войтырлы миян воӧд нимтӧма. Ме кӧсъя ыджыда аттьӧалны ставсӧ, коді дасьтӧ татшӧм гажъяссӧ. Как раз миян медся радейтана праздникъясӧ быд во тайӧ лунъяснас Кулӧмдін чукӧртӧ миянӧс. Чукӧртӧ, мед кывзыны коми кыв, сьыланкывъяс, видзӧдлыны муса миян пырысьяс вылӧ. Ыджыд ставлы аттьӧ. Ме чолӧмала ставнытӧ, чолӧмала и сиа ставыдлы крепыд дзоньвидзалун. А «Василейлы», кыдзи юбилярлы, кузь нем да бур шуд. Итак, победитель в номинации «Молодёжная песня» — «Сиктса зонъяс». Автор музыки, автор слов Ирина Чувьюрова. Исполняет ансамбль «Союз». Ирина Чувьюрова, ансамбль «Союз». Ещё одну минутку, с вашего позволения. Когда говорили об организаторах, Сергея Владимировича приглашали, мы с вами видим, радуемся и встречаем всех участников на сцене, но есть огромная команда, которая делает для нас этот праздник. И я бы хотел пригласить сюда Наталью Николаевну Полякову, хореографа-постановщика сегодняшнего концерта. Уважаемая, дорогая Наталья Николаевна, в вашем лице всей вашей большой дружной команде за то, что вы сделали такой прекрасный для нас праздник. Спасибо. Благодарим вас, Роман Вениаминович. Для приветственного слова и награждения приглашаем на сцену главу муниципального района Усть-Куломский, руководителя администрации района Сергея Владимировича Рубан. Бур рыт, дона ёртъяс, миян пыдди пуктана авторъяс, сьылысьяс. Зэв ыджыд аттьӧ тайӧ мича, югыд, ловру гажысь. Аплодисменты. Слушайте, эмоции до сих пор ещё не схлынули. Я вспомнил эпизод трёхчасовой давности. Было прямое включение по телеканалу «Юрган», и меня спросили, а за что же любят так «Василей», почему сюда приезжают многие люди, люди разных национальностей. Я начинал говорить много, а теперь уже вот спустя 3 часа понимаю, что ведь любят не за что-то, а любят за то, что есть какая-то особая атмосфера, особая изюминка. Ведь «Василей», он разный. Это юмор и смех, это веселье и радость, это грусть и печаль, Это счастливая любовь и неразделённые чувства, и всё это через призму удивительных, сумасшедше удивительных коми песен. Ни один другой язык не может передать так чувства человека, как коми. Поверьте, много песен слышал и знаю, и вижу сегодня то, что происходит на этой сцене много-много лет. И вот за эту душу, которую вы дарите зрителям, а зритель в этом зале самый-самый лучший, давайте мы поаплодируем этому тёплому залу. Поаплодируем всем тем, кто принял участие в организации этого праздника, нашим замечательным «Василеям», нашему замечательному коллективу, который сегодня с нами без живого звука. «Василей» не «Василей». Поэтому мы все гордимся этим праздником, этим фестивалем и сделаем всё возможное, чтобы он жил дальше и обязательно развивался. Поэтому с праздником всех, дорогие друзья! Что касается специального приза, вариантов сегодня была масса. Вы это понимаете прекрасно, я это видел по реакции зала, по своим внутренним ощущениям. Но несколько факторов сыграли в пользу тех исполнителей, которые сейчас получат этот приз из моих рук. Ну, во-первых, главой Республики Коми Владимиром Викторовичем Уйба этот год был объявлен годом молодёжи. Значит, награждать нужно было точно в номинации «Молодёжная песня». Так ведь? Следующий момент. Я считаю, что я ещё достаточно молод. Ну, во всяком случае, я себя убеждаю в этом каждый день. Не все согласны, я согласен пока с этим. Поэтому имею право тоже наградить именно в этой номинации наших авторов. Ну и я всегда за эксперименты разные, потому что благодаря экспериментам музыка развивается, она живёт. Это организм, который постоянно дышит. Ну и четвёртый фактор — это наши земляки, одна из которых уже выехала за пределы района, но нельзя быть бывшим усть-куломцем. А один из них — это активный участник нашей культурной жизни района. И я специальный приз хочу вручить Надежде Печеницыной и Валерию Васильеву. Победители в номинации «Приз главы Усть-Куломского района». Ну, если позволите, ещё буквально пару слов. Действительно, слов благодарности не хватит, нам эфира не хватит для того, чтобы сказать все слова благодарности, потому что каждый второй точно, каждый первый, наверное, сидящий в зале может быть удостоен такой похвалы. Я хочу сегодня здесь, на этой сцене, поблагодарить ещё двух замечательных людей. Поблагодарить именно с точки зрения того, о чём сказал Роман Вениаминович, с точки зрения организаторских моментов. Я представляю, что творилось в душе этого человека в 1994 году, когда к нему пришли инициативная группа граждан, жители Усть-Куломского района, и сказали, что будем делать праздник. Середина 90-х. Всё очень сложно. Но Сергей Петрович Каплин не сказал «нет». Он сказал, что это будет двигаться, развиваться, мы будем это делать. И благодаря его усилиям много-много лет «Василей» радовал зрителей. Сергей Петрович, я хочу вас попросить выйти на сцену. Я знаю, что вы в зале. Аплодисменты! Давайте горячо, горячо поприветствуем Сергея Петровича. Сергей Петрович, здесь очень ценный подарок. Здесь ноу-хау, мы же сегодня век технического прогресса, мы же это увидели, что, да, «Василей»-то развивается. Здесь маленькая-маленькая флешка, на которой практически весь материал василеевский на видеоформате, чтобы вы могли с ним ознакомиться дома. И замечательная новая книга, которая была написана на грант главы Республики Коми, которая охватывает все годы развития праздника «Василей». Спасибо, Сергей Петрович. Добрый вечер, усть-куломцы, земляки наши. Добрый вечер, гости. Ну, действительно, за 30 лет, ну, не знаю, когда хороший «Василей» удавался, когда не удавался, но в основном всегда «Василей» был удачный. И я до сих пор благодарен и буду благодарен, наверное, пока ещё здесь нахожусь, тем, кто не забывает, не бросает «Василей». Да, нет уже наших любимых двух «Василеев». Но остался Василий Яковлевич, он за них в ответе тоже. Ну и мы, конечно, которые организуем, которые готовим этот «Василей», не менее ответственны в этом деле. Так что хочу поблагодарить прежде всего, Сергей Владимирович, всех твоих помощников. Они и со мной работали, и некоторые. Спасибо вам за это, что Василий есть, Василий будет, ну и Василий Яковлевич тоже будет. И ещё один маленький подарок я бы хотел вручить человеку, который на протяжении 16 последних лет смотрел «Василей» в лучшем случае с стульчика вот здесь, в пятом ряду, в худшем случае вот в ту щёлочку из-за двери, понимая, что могут быть разные форс-мажорные обстоятельства, а сегодня она в зале и может насладиться по полной этим концертом, как настоящий зритель, полноценный зритель. Я хочу пригласить на сцену Наталью Анатольевну Левченко и поблагодарить её за многолетний вклад в развитие этого замечательного, любимого нами конкурса. Народное творчество, оформленное и презентованное профессионалами, это и есть «Василей», как бриллиант в огранке ювелира. Ещё раз всем огромное, огромное спасибо. С праздником, с юбилеем, «Василей»! Благодарим вас, Сергей Владимирович. Для поздравления и награждения приглашаем министра культуры, туризма и архивного дела Республики Коми, заслуженного работника Республики Коми Марию Алексеевну Балмастову. Бур ыд, дона ёртъяс, добрый вечер, дорогие друзья. Вы знаете, стало уже очень доброй, такой хорошей традицией в канун Старого Нового года нам приезжать на удивительную Усть-Куломскую землю, приезжать на незабываемый, очень добрый, очень родной, и я уверена, что уже всеми любимый фестиваль «Василей». Вы знаете, фестиваль сегодня является не только визитной карточкой Усть-Куломского района. Сегодня вы являетесь одним из главных культурных мероприятий нашей республики. Я от всей души поздравляю вас с 30-летним юбилеем. Вы знаете, я 10-й раз на этом прекрасном фестивале, я всегда сижу без перевода, потому что в каждой песне, в каждом исполнителе столько гармонии, столько красоты, столько любви к нашей коми-культуре, к нашему коми-языку, к нашей коми-земле. Процветания, долголетия, новых юбилеев и, конечно, чтобы мы всегда ценили там, где мы живём, чтобы мы сохраняли всё, что нам дано нашими предками, нашими родителями, и пусть всё у нас развивается. Спасибо. Итак, третье место в юбилейном «Василее» занимает песня «Сёйӧй шаньга, юӧй сур». Музыка Михаила Аверина, слова Геннадия Юшкова. Исполнитель Дмитрий Мартынов и хоровой коллектив имени Василия Марсова «Зарава». Второе место. Песня «Тані миян чужанін». Автор музыки, автор слов Ева Сенькина. Исполнитель — народный ансамбль «Июль». Первое место. Песня «А кӧні тэ?». Автор музыки, автор слов Алексей Жилин. Исполнитель Алексей Жилин. Благодарим вас, Мария Алексеевна. Дорогие друзья, и позвольте мне ещё, наверное, сказать ещё одну очень такую хорошую новость. Я думаю, что сегодня наш Усть-Куломский дом культуры, наверное, является родным домом нашего фестиваля. И позвольте от Министерства культуры, туризма, архивного дела вручить сертификат на 100 тысяч рублей на развитие нашего дома культуры и поздравить и поблагодарить Кристину Юрьевну за всю ту работу, которую она делает. Спасибо. Кристина Юрьевна, просим вас пройти на сцену. Благодарим вас, Мария Алексеевна. Наступил момент для объявления лучшей песни, которую выбрали вы, дорогие наши зрители. Для авторов это очень значимая награда, ведь вы выбираете сердцем. Для вручения приза зрительских симпатий на сцену приглашается заместитель председателя Государственного совета Республики Коми Владимир Алексеевич Косов и депутат Государственного совета Татьяна Алексеевна Солодина. Бур рыт, дона ёртъяс! Ме став сьӧлӧмсянь чолӧмала став участниксӧ, организаторъяссӧ, жюри, ставӧс, коді талун, став йӧзсӧ, коді талун пукалӧ тайӧ залын, коді миянӧс видзӧдӧ интернет-канал кузя, и татшӧм мича праздникӧн, миян «Василей» фестивальӧн. И, конечно же, ставсӧ чолӧмала важ Выль воӧн. Тайӧ миян «Василей» фестиваль важӧн нин лоис йӧзкостса. Каждӧй во татчӧ чукӧртчӧны ас поклонникъяс, участникъяс. И медводдза юргас уна-уна сьыланкыв, мича выль коми. Кӧсъя шуны ещӧ, что став участникъяслы ыджыд аттьӧ и ставлы дзоньвидзалун, ыджыд радлун тіянлы, выль творческӧй вермӧмъяс и, конечно, кузь нэм тіянлы да став бурсӧ. Ну, дорогие друзья, я переведу сейчас и кое-что от себя добавлю. Я действительно на этой сцене десятки раз, в том числе «Василея». Когда я был здесь первый раз, я был просто, не просто, я был просто потрясён. Я пришёл к жене, и целую ночь она не спала, потому что я всё рассказывал. Вот. И, конечно, я сейчас уже привык немножко, но не совсем. И я счастлив тем, что мы вручаем приз зрительских симпатий, потому что это приз души. Я, как врач, говорю вам, что песня и звук надо не ушами слушать, а надо слушать сердцем, кожей и всем телом. И тогда вы будете молодеть. Вот Михаил Херцман сказал, что он, ну, садится. А я нет. Я после «Василея» всегда вырастаю и худею. А почему? А потому что меня поднимают звуки. Звуки музыки, они наполняют меня. И я специально взял Татьяну Алексеевну, если что, чтобы она меня придержала, если я буду улетать. Спасибо вам. Спасибо вам, дорогие друзья. И счастлив, что самый, вот самый дорогой приз, это действительно приз зрительских симпатий. Может, и нам чуть-чуть достанется. Пожалуйста. Итак, приз души, сердца и кожи, приз зрительских симпатий достаётся песне «Кутшӧм мича». Автор музыки и слов Александр Уляшев, исполнитель Виктор Уляшев. Позвольте сказать пару слов. Фух. Я второй раз в жизни получаю приз зрительских симпатий и хочу сказать спасибо своему сыну Максиму за запись музыки. И, конечно, большая благодарность Сергею Викторовичу Гусеву за его понимание, терпение. Большое спасибо Никите Рассыхаеву за аранжировку этой музыки, конечно, Виктору за исполнение. И вам. И вам, дорогие зрители, большое спасибо. Благодарим вас, Владимир Алексеевич, Татьяна Алексеевна. Остался самый главный приз Республиканского фестиваля современной коми песни «Василей». Итак, кто же стал обладателем гран-при? Для вручения награды мы приглашаем на сцену главу Республики Коми Владимира Викторовича Уйба. Дорогие друзья, я думаю, что уже подходит момент, когда и кожа, и сердце, и душа требуют поднять бокалы за Старый Новый год. Начинайте. Итак, гран-при юбилейного фестиваля получает песня «Кутшӧм мича». Автор музыки, автор слов Александр Уляшев. Исполнитель Виктор Уляшев. Молодцы! Молодцы! Александр Уляшев, Виктор Уляшев, «Кутшӧм мича» сьыланкыв. Благодарим вас, Владимир Викторович. Ещё раз поздравляем с победой всех участников юбилейного фестиваля «Василей». По уже сложившейся доброй традиции прямо сейчас прозвучит песня, которую выбрали вы, дорогие наши зрители, приз зрительских симпатий. И эта же песня Гран-при! Встречайте, «Кутшӧм мича»! Давайте, давайте горячо поаплодируем всем участникам юбилейного фестиваля «Василей 2023», 30-го. Горячо, горячо! Песня «Кутшӧм мича». Автор музыки и слов Александр Уляшев. Исполняет Виктор Уляшев. Встречайте. Кутшӧм мича енэж сынӧ, абу пом ни дор. Кутшӧм мича тэнад нимыд, шӧпка лун и вой. Кӧні корсьны татшӧм нывсӧ, гашкӧ, оз нин сюр. Кыдзи шуны сэтшӧм путӧ, кӧні чужис сьӧлӧм дой, эг на вунӧд пелысь путӧ. Кӧні чужис сьӧлӧм дой. Кутшӧм мича! Музыка и слова Александр Уляшев, исполнил Виктор Уляшев. Гран-при и приз зрительских симпатий. Сійӧ тіянӧс радейтӧ. Завершился ежегодный наш любимый весёлый праздничный «Василей». Пусть новые песни разливаются на просторах любимой республики. Цветы от главы Республики Коми для всех участников фестиваля. Итак, пропустите цветы от главы Республики Коми для всех участников фестиваля. Цветы от Министерства культуры, туризма и архивного дела Республики Коми и главы муниципального района Усть-Куломский всем участникам фестиваля. Сиам гажӧ пырӧдчысьяслы, видзӧдысьяслы крепыд дзоньвидзалун, бур ловру да медым тіян сьӧлӧмъясын пыр юргис чужан республика йылысь сьыланкывъяс. Василей, Василей, олан гажӧй нимлунӧй. Пыдди пуктана видзӧдысьяс, ми чайтам, мый талунъя гаж дыр кежлӧ коляс тіян сьӧлӧмӧ. Тэчӧй, гижӧй да кывзӧй коми сьыланкывъяс. Эм кӧ сьылӧм, эм и олӧм. Эм кӧ олӧм, дыр на кутас юргыны Кулӧмдінса «Василей» гаж. Став бурсӧ тіянлы! Аддзысьлытӧдз!